So, und da sind wir schon wieder. Im heimischen Zuhause. Aber wir haben einiges gefunden, gell? Diamant, den kann man eigentlich verkaufen. Oder? Können wir nicht verkaufen? Warum nicht? Nicht? Was war das jetzt? Kotzt da, ne? Na, oder? Schaut nicht so aus. Der Löwe, den können wir doch irgendwo hinstellen, oder? Ach, der ist so klar, ich mein, der ist größer. Pass auf, den stellen wir in den Garten rein. Und zwar, Moment. Den können wir doch bestimmt dran. So, oder? Geht das? Andenken aus China. Jetzt hat. Zerbrochene Schlüssel. Kann man aussehen. So, ja, da muss ich immer noch berichten. Was treiben die anderen? Das Haus haben sie bisher noch nicht abgefackelt, gell? Aber da sagen, die Bekanntschaften haben wir noch drin, oder? Nicht? Ich hab gemeint, die Bekanntschaften haben wir noch drin, nicht? Doch schon, oder? Kann man se nämlich mal anrufen. Und eventuell einladen. Da, die Kim. Ferngespräch. Das machen wir mal. Mit der haben wir uns doch ganz gut verstanden. Oder denn? Was schreien Sie? Pass auf, Carla, du gehst jetzt mal zum Stylisten. Wir müssen die umstylen. Partner werden. Aha. Irgendwo hab ich gesehen, können wir irgendwas kaufen. War das das da? Grundstück kaufen. 153.000. Deiner Spaß. An die Kohle müssen wir erst mal kommen. So, die tun wir umstylen. Und er führt immer noch ein Ferngespräch, ja. Was ist die Firmenchefin? Die spinnt doch, oder? Ah, er ist miad. Ja, Mikey, dann kannst du. Oh, was ist denn da los? Oh, Donner, Donner dreht durch. So, so. So, Carla, grüß dich. So, du brauchst ein neues Styling, oder? Tät ich mal sagen. Und zwar, tät ich sagen, gehen wir mal von die Rastazöpf weggert und suchen uns was anderes. Hey, das macht schon ganz gut, oder? Wobei das auch ganz gut ist. Gute Frage. Na, ich glaub, das ist nix. Das schaut nicht ganz so gut aus. Was haben wir da hinten? Steht ja auch ganz gut. Aber ich glaub, mir hat das da mal ganz gut gefallen. Eins von denen zwei. Das is gut, oder? Das losse mer. Oder was hammer da drin? Was is denn das? Oida. Ja, ich glaub, das is nix. Wir bleiben bei dem da. So, wie wär's denn mit bissel Make-up? War das was? Vielleicht natürlich net so übertrieben. Ja, ich glaub, das is a bissel übertrieben. Was hammer denn da? Nemme mer das da? Ich kenn mich da gar net so aus. Das is gut, oder? So a bissel dezent. Eyeliner. Mache mer mal, wart, wie schaut das aus? Ach so. Geht, oder? Eigentlich. Mehr oder weniger. So, ganz wichtig natürlich die Kleidung. Und zwar die Alltagskleidung. Was hammer denn da alles? Gut, das sin wie gesagt die 80er Sachen. Von den Accessoires etwa. Hat ma das so in die 80er getragen oder so? Weiß ich gar net. Macht sich aber soweit eigentlich ganz gut. Was hammer sonst noch? Okay, wie schaut das aus? Es wird schon fast nuttig, oder? Das Zeig da. Wie macht sich das da? Geht, oder, eigentlich? Ich glaub, das andere war ganz gut. Da in Weiß. Wo war denn das? Was is das da? Pass auf, das in Weiß. Oder sowas. Ich glaub, das macht sich noch besser. Ja, ich würd sagen, das lassen mer gleich mal. So, wie schaut's aus mit Hosen? Im Moment hat's die weiße an. Nemme mer mal a bissel was Farbiges dazu. Das würd eigentlich auch schon passen, gell? Bissel trashiger. Oder sowas? Passt das zusammen? Net, oder? Ich kenn mich da net so wirklich aus. Oder vielleicht so Dreiviertelhosen. Hammer irgendwie Schlaghosen? Oh, Moment, in Rot, oder? Das schaut gut aus. Eigentlich. Oder so in Blau, oder wie wär's mit Schwarz? Geht auch, gell? Das lassen mer. Von der Farbe her passt's auch. So, wie schaut's denn aus mit Schuhe? Ich glaub, sowas passt net, oder? Schaut wahrscheinlich net so gut aus. Wobei. Ja, vielleicht in einer anderen Farb, ha? Geht eigentlich. Die fahren mer ein in Weiß. Oder Moment. Wie wär's mit Schlangenleder? Ah, glaab, a bissel too much, oder? Wobei, ja, das, gut, auf die Entfernung sieht man's eh nik. Wobei, das Grüne schaut eigentlich ganz gut aus. Geht, oder, eigentlich? Geht schon. Gut, wie wär's mit Accessoires? Naja, von die Ohren sieht ma a bissel was, gell? Kannt ma eigentlich a paar Ohrringe anwerfe. So, was hammer da alles? Da schau her, was hammer denn da? Katzen. Was is das da? Ja, macht's eigentlich. Oh ja, schwarz, glaab ich, is nik so gut, oder? Das sieht ma gar nik. Was is das da? Geht eigentlich aa, oder? Mehr oder weniger. Dann nemme ma mal was anderes. Nemme ma's in Schwarz, oder? Das is gut. Oder lieber das da. Dät aa geh. Ich hau mal a bissel was von alles anne. Wird natürlich schon irgendwie passen. Genau, das passt so. Wie schaut's aus mit der Abendgarderobe? Da hammer nix. Babu. Ach so, so rennt sie abends rum. Wie wär's denn mit sowas? Vielleicht nicht grad in Weiß. In Schwarz macht sie das ganz gut. Aber wie wär's, wenn ma das a bissel lifestylen? Also umändern. Abstrakt, oh, da wird's so 70er-mäßig, eh. Wobei sie das eigentlich ganz gut macht. Ja, ich weiß nicht. Würd schon passen, oder? Oder wie schaut das aus? Is doch vielleicht. Ja, so lassen ma das, oder? 70er-Style. Und wie schaut's aus mit Schlafanzügen? Balumi la Zixna? Aha, da rennt die so rum. Gehn ma ja zu Abend, warte, irgendwie am Abend was anderes. So, vielleicht noch anders. Andere Hosen. Vielleicht mal in einer anderen Farb, ha? Machen ma's eher so. Und vielleicht ein paar Hausschuh dazu. Was ist denn das da? Pikachu. So, Sportkleidung. Was? Oh, oh, das ist 70er, oder? Oder 80er. Das probieren ma mal aus, oder? Schaut ganz gut aus. So, Badekleidung. Ach so, das hammer schon im Ding, gell? Pass auf, dann kriegt's eben ein anderes Oberteil. Ja, nehmen wir halt mal, weiß nicht. Das da, oder? Oder nehmen wir's in Schwarz? Na, das passt besser zum Ding, zur Hosen, oder? Müssen wir vielleicht noch ein bissel einfärben. Was? Ach so, das ist auf der Seite. Machen wir vielleicht ein bissel dunkler. Passt, oder? So, in der Karriere brauchst du natürlich nix, weil sie ja von daham aus arbeitet. Was ist denn das schon wieder? Gazork. So, da bricht die Dramatik aus. Was ist denn passiert? Er steht vorm Bett. Ach, da schau her. Der Korl ist jetzt ein Geschöpf der Nacht. Alter, jetzt dreht er durch. Jetzt flippt er uns endgültig aus. Jetzt ist er bald nimmer zum Kontrollieren. Sei Alterung hat sich verzögert. Oder verlängert, besser gesagt. Da schau her.